Bonsoir amis jeunes, amis de la fada, bienvenue dans votre émission préférée, Tous à la fada, le rendez-vous incontournable qui met de l'énergie, de la bonne humeur dans vos week-ends. Le thème de ce soir est les jeunes de Balla Yara et l'usage de l'internet. Quels sont les avantages et inconvénients ? Iri fada, iri mana sinji kala ne wo Balla Yara ganda ra, où on va causer avec la jeunesse sur l'internet. Tous à la fada, c'est 30 minutes de portrait, de musique et de chronique pour réfléchir, s'informer et se divertir ensemble. À la présentation, je suis Salamot Kadiri. Ce soir, je suis accompagnée de Seyni Isaka. Amis jeunes de la fada, bonsoir. Iri faakaara hunkuna sanni ɲaŋo kaŋ iri suuban nga no ka ti ne wo Balla Yara furtajey internet wo kaŋ i goono ga goy nd'a. Quels sont les avantages et les inconvénients ? Ni boŋ ka taray borey se jina. Ay maayo maa ga ti Moctar Seyni. Quel usage faites-vous de l'internet ici à Balla Yara ? Kaŋ iri go ga te a ga ba gumo nda internet. Zama internet ga, da iri gonda iri sambayaŋ kaŋ iri ga te, jawaabuyaŋ kaŋ iri ga toonandi, iri ga a te internet ga. Da beeray fo da no iri ga ba iri ma ceeci, da a mana ga iri se, a mana ga iri se, iri ga ne to iri ma koy di beeray. Hala ga ka sohõ beeray bumbo no borey ga a ce nd'a. Mate beeray? Internet no borey ga ne a se beeray. Internet, IA. Voilà. Nga no ti beeray. I ga ne borey ma di, da hay fo da no mongu borey se, i ga ne i ma beera hã. Beera mo ni ga di a go ga hari kulu a si jirbi. A ga répondre araŋ question hay kulu se. Hay kulu kaŋ iri ga ba. Yaadin ga, vraiment iri go ga ma a kaani, yaadin ga, kaŋ ni na hã da no a ga te da ni se quoi. Yaadin ga goyey ga ba. Fi sabilillah goyey ga ba, zama guna borey kaŋ yaŋ caw, da i ga ba i ma te kala goy. Hay fooyaŋ go no kaŋ da i ga ba a ra, i ga hã, i ga du a. École izey, beeray yaŋ go no kaŋ i ga hã a do i ga du a. Za iri mana te, za iri kaayey mana te hari yaŋ bumbo, da ni na internet furo a ra, ni hã, ni ga du a boŋ beeray. Yaadin no commerçantey, hunkuna da ni go kwaara fo, boro fo go Chine, boro fo go Balla Yara. Nin kaŋ go Chine din, ni di hay fooyaŋ kaŋ i go ga daŋ interneto boŋ, i ga ci ni se mate kaŋ ni ga te kala ni ma du a. Da ni ga bay fondey kaŋ ni ga gana ni ga te, kala a ma ka ni se no Balla Yara. Yaadin ga a go ga kate dogonay gumo. Fi sabilillah. Mate no i ci ra? To, ni boŋ présenter iri se. Ay ga ti Abdulaziz Munkaila. Aziz, ni ga ci ay se goy fo no araŋ goono ga te da internet to ne wo Balla Yara, araŋ kaŋ ti furtajey? To, ay wo day, mate kaŋ ay go ga goy da internet to, internet to ay ga goy da no ay fatawco ma ga. Internet to ay ga goy da no ay ma caw, ay ma sambu formation yaŋ a ma ga. Se no ay go ga goy da internet to. Hari boobo mo go no kaŋ doole doole kala ngey. Hunkuna ay go ga kani manti laabo ay ga hin ga bana formation. Ne Burkina, ne Côte d'Ivoire, ne Cameroun, ay go ga goro, ay ga cawyaŋo te. Hunkuna ay ga ne hari kaŋ ay du internet boŋ, ay jiiri 10 cindi marje cawyaŋ, ay mana du a école ra. Internet n'ay no hari kaŋ école mana ay no. Zama ay ga hin ga ne bumbo da manti cawyaŋ nda hantumyaŋo, hari yaŋ go no kaŋ ay ga ne bumbo ay mana du a kala internet wo boŋ. Yaadin ga internet wo ay wo se nafa beeri no, nafa beeri no ay wo a go ga kande ay se. Hajiya, présentez-vous. Ay ga ti Farida Moussa. Farida, depuis quand vous utilisez l'internet ? Depuis sixième. Jiiri marje no yaadin ga? À peu près 7 ans. Sohõ ni ga hin ga ci ay se internet wo utiliser, ci ay se gomni fo no ni wane du a ra? Gomney kaŋ ay du a ra day ga ti iri famiyey kaŋ si maanu. Han fooyaŋ go no nango kaŋ bora go da ni n'a ce ni si ba du a. Mais à travers internet wo, iri go du care laabaari. Iri go ma care se. Google no ni ga furo ga du wala mate? A'a, WhatsApp no iri go furo. Furo ni ma du ni bora laabaari. Waati kulu sohõ iri neeya, iri famitara go ga gaabu, borey go care di gumo, internet wo mo no kand'a. Kaŋ na ka wo-din mo, ay wo neewo kaŋ ay go, internet wo, a go ye ga naŋ, a go tonton ay se gumo ay cawyaŋo boŋ. Zama hari yaŋ go no kaŋ ay bumbo ga bay kaŋ d'ay go g'i te, ay ga di kaŋ ya wala ay ga waana, d'ay ka d'ay sintin, hala ay ma koy to bindi, ay ma di kaŋ walla a mana gay se, ay ma te, ay ma te, a wanji ga te. Mais za d'ay furo internet, a g'ay guider, hay folloŋ da a na cabe ay se, haya kaŋ go g'ay gay, za gayyaŋ. Nga hinne d'ay di a, exercice wo ay ga hin continuer. Ni ga koy da jine? Ay ga continuer. Mate no go ni ga te? Présentez-vous, s'il vous plaît. Je suis Soufiane Garba Salifou. Soufiane, ni ga hin ga ci ay se jiiri marje cine ya kaŋ ni goono ga internet wo utiliser? Da mo, gomni fo duma no ni du internet wo wane utiliser yaŋo ra? Internet wo, ay ma sintin ga utiliser ga ka sohõ, a ga to jiiri 14. Zama za 2012 no ay sintin, 12, 13 no ay sintin ga internet utiliser. Kaŋ ay ma bay day kaŋ nga ne. Hey, président, ni gonda jiiri marje waato din cine? Bon, waato din cine, ay gonda jiiray hina deedandi. Parce que ay go te quatrième, troisième no. Donc, ay wo internet wo, avantage kaŋ ay du a ra day, a n'ay ga gumo ay cawyaŋo do hara. Parce que za lokaco din, iri ga recherche yaŋ te. Recherche mo vraiment, iri cawo boŋ no iri g'i te. Iri kookari kaŋ iri maître i n'iri fahamandi ga kay. Da iri ka fu, iri mo, iri ga ceeci hayey din boro ma recherche yaŋ te ga du boŋ feeray ga tonton hala iri ga ye. Kaŋ naŋ des fois da i n'iri hã, iri wo si ba bumbo no, wo kaŋ i ci iri se din école iri ma yeti i se. C'est grâce à l'internet no iri ga iri boŋ forcer pour que iri ma cabe i se kaŋ vraiment iri faham da haya kaŋ i ceeci i ma fahamandi iri se. Iri g'i no réponse wo d'une autre manière. Voilà, c'est grâce à l'internet. Après ça, internet wo din, a di ay se ay cawyaŋo ra, tubaarikalla, kala ay kay mo sohõ, ay furo gomnati goyo ra, ay go ga di day, ay go ga ay hina te. Et à part ça mo, ay ga ay commerce kayna kayna yaŋ te da internet. Danga ifo? Danga ay ga jin nooru samba, i ma jinayaŋ samba ga kay se nango, jinayaŋ kaŋ ay ga neera, waati kaŋ ay n'i neera ga ban, ay ga ye ga nooru samba. A kulu internet no, parce que ay go ga nooru samba boro yaŋ se kaŋ day mana bay ga di care. Ni sambu i ma ni darga? To, zamano no kand'a, donc, seulement da boro ne hã boro ga humburu darga gumo, lokaci fooyaŋ ni gomni fo bumbo ga ni yana. A se no, ihinka kulu no iri ga te care banda. Iri kookari no iri ma du bora wane amaana, iri ma iri ca, a ma nga jinay cabe iri se, iri ma ci a se wo kaŋ iri ga ba, iri ma nooro samba a se a ma iri jinay. Afooyaŋ bumbo ra, kala day jinay to iri kamba ra no i ga ne iri ma ngey noorey samba. Ni di, a kulu no go no. A mana ban. To, voilà. Merci. Kala ka wo-din, ay wo hala ga ka sohõ danga mate kaŋ ay na ci banda, a to nangu kaŋ ay gonda ay bumbo da ay kamba point d'internet yaŋ, danga wifi zone yaŋ kaŋ borey go ga te. Ay go ga internet wo neera boro yaŋ se koyne. Donc ni di, ay wo vraiment avantage wo, kala day ay ma ne masha Allah. A ba gumo. Sohõ ay ma ka ni ga, ma chérie, mate no go te? Ni boŋ ka taray iri se. Ay no Malisa Usman. Malisa, ni mo ni ga hin ga ci ay se gomni fo duma no internet wo ni du a ra lay? To, mate kaŋ Farida na ci nd'a, boro boobo famille, araŋ si tun, araŋ kulu go care do ya-cine. Famille fooyaŋ i ga mooru. Si manti internet no, araŋ si du ga faakaaray, zama da ni daŋ crédit, ni si hin ga te forfait araŋ m'i te appel. Du coup, da manti internet no, a si te araŋ ma faakaaray. Internet araŋ ga faakaaray, araŋ ga échanger waati kulu. Du coup, wo-din bumbo avantage no. To, da connexion wo si no binde? Da connexion wo si no, bon, wifi. Yaadin ga araŋ wo juste faakaara day entre les amis, la famille, nga no ti avantage wo kaŋ araŋ goono ga du. Sohõ hala iri ga koy da iri faakaara da jine, iri ga sambu une toute petite pause pour écouter le portrait du jour. Aujourd'hui, la trentaine, Nana Loko aimait depuis sa tendre enfance prester sur les scènes de sa maria à Niamey. En cachette d'abord, pour éviter de faire face au refus catégorique de son père. Mais après le décès de ce dernier, elle s'intéressa d'abord au style Dandali avant de se tourner vers le rap. Elle explique les raisons de cette conversion. To, sana'a na ne. C'est mon métier. J'ai juste eu envie de changer de style, voir ce que ça va donner, comme on dit. Et j'ai vu que ça a été bien accueilli par mon public. Mon souhait, c'est juste que Dieu choisisse le meilleur pour nous. Duk inda ya fi can za mu je. Plusieurs fois, elle a participé aux activités et soirées culturelles des étudiants à Niamey. Ali Munkaila, le chargé des affaires culturelles et sportives de la structure estudiantine de l'université Abdou Moumouni de Niamey, apprécie sa collaboration. On l'invite souvent à prester à la place AB. Les étudiants apprécient énormément sa présence parce que ça se remarque tout de suite quand elle monte sur scène. Dès qu'elle commence à chanter, il y a beaucoup qui crient, il y a beaucoup qui se retrouvent. Nana encourage les jeunes filles qui veulent se lancer dans cette activité. Kiran da nake wa L'appel que je lance auprès des plus jeunes qui veulent se lancer aussi, c'est d'abord d'être très patient, ensuite respecter les aînés du métier et se préserver en toutes circonstances, préserver son honneur. C'est comme ça que vous serez respecté, impliqué dans tout. Da kai in dai kana a raye. À travers son activité, Nana Loko veut avant tout subvenir aux besoins de sa famille, sa mère principalement. Ai naka shine naka, 'yan Nijar kun ban kunya, ga naku ku kyale naku, kun ɗauki na wani kun goya. Et oui, amis jeunes, c'était là le portrait que vous venez d'écouter. J'espère que vous avez aimé notre portrait. Iri ga koy da iri faakaara da jine. Président Mokhtar, sans Internet, que va devenir la jeunesse de Balla Yara? Elle va devenir dans le monde des années antérieures. Mate ga i ye banda no-ya? Voilà, des années antérieures. Za iri ka i kaayey ga. Homo sapiens sapiens ga wala? Parce que da l'homme néandertalien de Cro-Magnon. Donc, wo-din yaŋ kulu, hari kaŋ se ne da internet si no, borey ga ye banda. Mate no furtajey? Ça, je vais vous expliquer ça. Ni di waato din, mo folloŋ, da ni ga ba ma bay ifo no, hala day ni go ga te lecture, il faut que dictionnaire go ni jare, ni gonda ni bic. Da mo wane hantum, ma zuru ga koy bibliothèque. Da ni koy bibliothèque, ma ka ni ma ne, hey, mo wane bibliothèque ay na guna wane ra, il faut que ay ma koy boro yaŋ kwaara. Afo mo no. Lettre da ni ga ba ma samba, kala day ma du moto, moota mo ga hin ga te jirbi 3 mana koy nangu kaŋ a go ga koy. Afooyaŋ semaine fo, afo handu fo. Da ni na lettre samba ni ize se, da a go fun Ghana, a ga hin ga te 2 mois hala a ga ka. Hala a go, hala lettre. Parce que ba postey din kaŋ ni ga di, manti boro kulu no ga bay wo-din ga quoi. Posto kala ni ma te commis bambata. Yaadin ga ni di, hari boobo go no kaŋ kubay ra no borey go waato din. Kaŋ fisbillahi sohõ, hala da internet wo din si no, kuba din hino a ga daabu ga bisa yaadin. Ni ga ka day no danga danaw, kaŋ ni go day ga dira durum durum kubay ra, ni si bay kaŋ ni go te. Hari ga interneto nda si no. Ay ne ni se, kaŋ ni ci yaadin boro, ay wo si bay kaŋ ay ga ne mate kaŋ ay ga a kokorandi. Aziz, kuna i ne da ballay yaŋ ra internet si no. Mate no araŋ kaŋ ti furtayey ga ciya, i ma ne i na tuya pata araŋ boŋ kucuk? Hunkuna da internet si no iri nango ballay yaŋ ra kwaara ra, ay ga miila kaŋ iri furtajey wo, i n'iri haw guba bumbo no, i n'iri haw guba. Mate kaŋ président ci da, kubay ra no borey ga furo, manti kubay kayna bo, kubay kaŋ ra ni si di ba ni ce ɲaŋo. Hunkuna internet wo, a go ga kande iri se nafa boobo. Hunkuna ba i ma ne ni ga ba ni ma information fooyaŋ te no, taray laabey din ra. Interneto din wa, ni ga hin ga boro 50 laabaarandi nd'a. Hunkuna da interneto din si no, mate no ni ga hin ga te? Crédit no ni ga hin ga daŋ ga ne ni ma ci filaana se, filaana hay, wala filaana, filaana baaba sinda baani. Boro fooyaŋ go laabu waani-waani yaŋ kaŋ hunkuna interneto din ma ga, vocal ize folloŋ ni ga hin ga cocher ma samba boro yaŋ kaŋ si ba Afrique wo ra, a ga koy. Wo-ne kulu interneto no kand'a. Interneto hunkuna zanga iri fulanzama no. Ok, ay wo kaŋ ay ba ay ma tonton day, vraiment interneto din jama, iri si bay mate kaŋ no, iri si a ŋwaaray bumbo no. Da iri ga fongu lokaci kayna fo te, i na interneto din pati iri boŋ Niger ra. Wallahi, boro kulu si bay a kaŋ ra ni go. Radiyey din kaŋ sintina borey go ga yeeti ganda interneto ma ga, i ye ga zuru ga ka i do. Alors que c'est grâce même à l'internet, da boro ga ba radiyey din, émissioney i kulu i si bisa ni ga. Zama ay wo day personnellement, Studio Kalangu kaŋ boro go ga faakaaray, a émission kulu no si bisa ay ga. Kulu kaŋ ay go mo no ay g'i hangan. Donc, pour vous dire que vraiment, ba ay di laabaari fo go ga windi réseaux sociaux boŋ no, radio no ay ga ka ga du confirmation. Parce que radio wo ay ga bay hay kulu kaŋ i ci, hari no kaŋ i na sokon no. Farida, to, salaŋ sohõ. Wallahi iri ga du masala. Ifo se? Cimi-cimi. Zama sohõ ba i ma ne hã commerce wo day kaŋ yaŋ borey go te. Sohõ haya kulu bare ga te internet fa. Internet no go ga borey guider. Ba habu ŋwaaray wo kaŋ iri ga koy day, ngey bumbo interneto boŋ no i go ga commandey te. Da i na interneto gay, yaadin ga ŋwaayaŋ si no me. Iri du goy. Yaadin ga ŋwaayaŋo se ni ne kap. Suuru day. To, manti iri si du. Ay ne hã ma ci ay se kaŋ mo iri go faakaaray. Borey si du care laabaari. Et puis mo koyne, iri wo, ay wo da i na interneto goy, ay du day goy. Ifo se? Ay si du. Hala kaso ni manti mo ci ay se no. Ay ga bay kaŋ da ŋwaaro no fu i go ga ŋwa, wala manti yaadin no? To, ba ni Farida. To, parfois, d'ay bina sara, ba ay si ga ma kaani no ya-cine. D'ay tun han fooyaŋ, d'ay te naafila, ni ga di wo-din kulu, ay si du. Kala ni ma koy furo TikTok. Kala day koy furo TikTok. Ay si ba gune, ay ga te no. Ay ma tun, ay ga doona, ay ga te. Ni ga ni moralo remonter quoi. Voilà, ay ga ma kaŋ alhamdulillah, ay ga ma, je me sens mieux, wallahi, alhamdulillah. Tellement ay wo, ay te marionnette internet. Ay ga di bumbo no kaŋ wallahi da a si no, ay si bay bumbo no hala ay ga hin goro. Sohõ actuellement, manti ba yaadin, ami yaŋ go no kaŋ iri na care bay à travers internet wo no, iri mana bay ga di care. Mais tellement ay ga maaray ay bina ra, ay ga ma kaŋ wallahi, ya walay boro yaŋ no kaŋ waati kulu iri go care bande. Internet wo mo no naŋ iri na care bay. Pourtant mo iri mana bay ga di care, ba han folloŋ da nga zaari. Boro yaŋ go no kaŋ i goono ga internet wo utiliser, manti gomni fonda ra, kala i ma wayborey za i g'i harceler, i ma borey darga internet wo boŋ, ni ya day hay kulu duma no i ga te. To, araŋ wo, mate no araŋ goono ga di nda borey din? Ni bay hay kulu mate kaŋ ni ci nd'a no. Danga borey din kaŋ go ga wo-din dumo te. Daama interneto i na sambu no fondo laala ra. I mana sambu fondo hanna ra. Zama ay ga hakiikandi kaŋ bora kaŋ na interneto du i da ga te bumbo, da a bay kaŋ fondo laala ra no i ga a daŋ, a si a te kaŋ ga borey cuuta. Amma hay kulu ra, i ne dunguriize folloŋ no ga kawo sara. I ne wo balle ya ra, araŋ kaŋ ti furtajey jine borey. Araŋ mana bay ga du sanday wo-din duma wala kaseeta wo-din duma? Wallahi iri du kaseeti kaŋ ga ba. Zama kaseetey kaŋ iri du nd'a, laabaari yaŋ no borey ga no. Ni ma koy guna ga di kaŋ manti yaadin no. Waana-waana ni ma sambu neewo polisey do. Boro yaŋ go no kaŋ i ga hay fooyaŋ te i m'i taŋ interneto boŋ boro fo boŋ, kaŋ a sinda fondo, a sinda hujja, a sinda hay kulu. Bora ga a te day no, a ma ne filaana te ya-cine, filaana te ya-cine, wiiza taari boŋ. Da a koy nga mo ma di mate kaŋ nga go nd'a, i ma ne nga te ya-cine cine, i ma koy i ma guna polisey do. Polisey ma ne i ma bora ceeci ga ka. Yaadin ga ni di, ni wo ni na interneto daŋ ga ni boŋ haw. Ni na ni boŋ haw zama ni sinda fondo kulu ni ma taari boro fo boŋ. Ni sinda fondo kulu ni ma hari laala ci boro fo boŋ kaŋ manti yaadin no. Yaadin ga wo-din wo, borey mo go no kaŋ hunkuna i ga a daŋ ga furkutaray yaŋ te nd'a. Yaadin ga mate no ni ne a ma te? Farida, i ma sambu araŋ kaŋ ti wandiyey wo, araŋ doona ga du boro kaŋ yaŋ duma ga a te araŋ se wala mate? Iri ga du ya. Surtout numéro fooyaŋ go no kaŋ ga te boro se WhatsApp signe, boro si ba i bay. I ma ne hã Libi, daga Libi yaŋ, Ghana yaŋ, manga nda manga yaŋ day. Exode izey din day. Ni ga di i ga sticker fooyaŋ samba boro se kaŋ boro si ba faham i se. Et puis koyne, afooyaŋ go no kaŋ ga te vocal ga cabe kaŋ zanga ngey wo, ngey ga boro bay, ngey go di boro. kaway boro ma si di kaŋ boro si ngey jine se. Parce que ay wo han fooyaŋ boro fo doona ka te ay se vocal ka ne hã nga go di ay. Ay si ba a fahamandi ay se kaŋ daaro kaŋ go iri se, ay ma koy daaro cire. Zanga day ga ba nooru wo kay, jouro din me no, ay si ye ka te nooru. Sohõ kaŋ ni koy daaro buti, ni di nooro? A ne ay se ay ma koy daaro cire. Ay mana koy bumbo da. Farida, ba ni suuru. A koy wala a mana koy? Nooro wo ga se ni bala? Ay mana koy kay. Ay mana koy, boro si koy sinda. A ne ay se hã, ay ma te photo ize fo, ay monduma hinne. Ay ne a se hã to, nga kaŋ déjà a go di ay. Yaadin ga a ye ka ne hã koyne, ay ma ay monduma samba. A ne manti yaadin se no. Zanga nga ga ba nga ma di no, ay monduma ra no nga ga hin ka bay nooru mate cine no, nooro kaŋ dumi ay ga ba. To, sohõ iri ga fulanzam kayna fo Farida, on va écouter de la musique. L'argent, tu nous as détruits. Jamais de joie sans toi. Tu fais le bonheur autour de moi. Je veux t'avoir auprès de moi. L'argent, tu m'aides à construire. Oh, oh, oh. Je t'ai vu faire la joie dans certaines maisons. Je t'ai vu faire la peine dans certains foyers. Je t'ai vu donner du sourire sur certains visages. Tu es la cause de certains pleurs sur certaines personnes. L'argent, le bonheur, l'argent, le malheur. L'argent, t'es mon bonheur, des fois t'es mon malheur. Jamais de conflit sans toi, jamais de peine sans toi. On est désunis à cause de toi. L'argent, tu nous as détruits. Oh, oh. Le monde à l'envers, oui, c'est l'argent qui fait bonheur. L'argent est mal nécessaire, il est l'une des causes de ton malheur. Si tu n'as pas de monnaie, ta vie serait compliquée. Si tu possèdes de monnaie, ta vie serait préoccupée. Tu serais toujours menacé, hanté, parti quand tu n'as pas voté. Les gosses sont toujours à tes côtés, le jour où tu seras ruiné, ils vont te quitter. Moteur d'affaires, l'argent. Moteur de guerre, l'argent. Peut te faire peur, l'argent. Peut te faire taire, l'argent. Jamais de conflit sans toi, jamais de peine sans toi. On est désunis à cause de toi. L'argent, tu nous as détruits. Jamais de joie sans toi. Tu fais le bonheur autour de moi. Je veux t'avoir auprès de moi. L'argent, tu m'aides à construire. Oh, oh, oh. L'argent, le bonheur, le bonheur, le bonheur. L'argent fait le bonheur. L'argent, le malheur, le malheur, le malheur. L'argent fait le malheur. L'argent, le bonheur, le bonheur, le bonheur. L'argent fait le bonheur. L'argent, le malheur, le malheur, le malheur. L'argent fait le malheur. Tous se sont excités quand on évoque le mot argent. L'argent fait le bonheur, c'est vrai, mais il a coulé le sang de nos parents. Tout tourne autour, ouais, c'est le centre d'intérêt inconditionnel. La monnaie par-ci, la monnaie par-là, c'est le débat éternel. La monnaie par-ci, la monnaie par-là, c'est le débat éternel. Tout tourne autour, ouais, c'est le centre d'intérêt inconditionnel. Tu nous as détruits, l'argent, tu nous as désunis, l'argent. Voilà, amis jeunes, vous venez d'écouter Force Morale et MDM Crew. Sohõ iri koy da iri wane faada da jine. Malisa, sohõ ni ga hin ga ci ay se, sanday fooyaŋ duma no araŋ goono ga du neewo internet wo ma ga? Les difficultés. Difficulté ga ti, boro te forfait internet, kamar a si gay. Boro ma to ga daŋ, da boro daŋ ba 2000, a koy te trois go, trois go din. A si te ni se ba 2 jours, ni ga di journée folloŋka ra i ga te ni se message que, oh, a ga cindi 100 mots, à peu près 100 mots ya-cine. Alors que dans les autres pays, manti yaadin no. Safiyan, ay di ni go haaru. A ne za baabu 2000 no boro daŋ. Ni ga hin ga ci ay se sanday fooyaŋ duma no araŋ goono ga du internet wo do hala? To, c'est vrai, a ga cimi wo-din wo, a go sanday ra, zama vraiment connexion wo a ga caada. A ga caada, surtout boro kaŋ si goy da zamani wane wo kaŋ ka kaŋ ci wifi zone wo kaŋ borey go ga goy da. Sanday i ga ba gumo. Sanday ra gonda jama i go ga care dorandi. Day no i go ga care dorandi, ni ga di boro a ga hin a ma ni photo sambu, a mana ni hã hala est-ce que a kaanu ni se wala a mana kaanu ni se, a ma publier. A ga hin ga publier, a ga te ni parentey ma koy ga di a. Hino, a ma problème créer nin da ni parentey gama ra. Ni di, alors que hari mo no kaŋ bora a mana hima a ma te. Wo-din yaŋ sanday i kaynay ra bumbo no i go. Parce que iri wo, en tant que structure des jeunes, iri doona ga furo wo-din yaŋ duma zuray ra. Boro yaŋ coro nda coro yaŋ no i go ga fooru wiiza, i coro fa ni filmer, a tun ga publier. Waafakoy manci ga te i gama ra, iri wo hala iri ga koy ga bay, i koy ga kay hino jine. A yaadin Irkoy hinne no ga bay mate no Kala iri bumbo da soobay ga hayo, zama iri côté din nga bumbo a si a wane hayo wo bay no, deegira. A si a taalo me bay. A si bay hari kaŋ ga te yaadin ga. Voilà, a si bay hari kaŋ ga ti yaadin. A se no a koy ga wo-din yaŋ dumo te. Vraiment, Irkoy da nga boona ra day borey du a ga haya ga bonza. Moctar, que faut-il faire kaŋ ga naŋ day i ma goy nda internet wo fondo hanno ra neewo Balle Yaara ganda wo ra? Mate kaŋ borey hima ga te kaŋ ga naŋ i ma goy nda internet wo neewo Balle Yaara kwaara ra. Vraiment, i hima ga borey boŋey feeri, i ma bay kaŋ internet wo manti hari no kaŋ i na te goy yaama se. Ni ma goy yaama te, ni ma boro fo darga. A'a, internet i na te no hari kaŋ ga ni ka waydul ra. Yaadin ga hunkuna haya kaŋ iri wo ga hin ga te, da iri du fondo, zama iri go a ra waati kulu. Zama ba wo-ne kaŋ iri go ga goro faada wo-ne ra, jama ma du ga care boŋ feeri, wo-din se no ni di iri go faada wo-ne ra. Yaadin ga hari no kaŋ iri gonda boŋ beeray kaŋ iri ga ba iri ma a te waati kulu, insha Allah mo iri ga a te waati kulu. Amma da ni koy ga guna ga di, surtout borey kaŋ yaŋ koy école. Borey kaŋ yaŋ koy école ga day no ay ga ce gumo, i ma borey kaŋ mana koy école boŋey feeri, kaŋ internet wo, manti ni ma di furkutaray hari kulu ga samba a ga, a'a. A gonda hay fooyaŋ kaŋ ni hima ga te a ga, kaŋ ga ni anfaani, a ga al'umma nafa, a ga anduɲɲa kulu nafa. Hay kulu kaŋ ni di hunkuna, a ga ɲamti boro fo ga no, kulu Irkoy se moora. Araŋ si ga boŋ feerayaŋ te waani-waani furtajey kaŋ yaŋ go kawyey ra? Parce que ngey no i ga goy nda WhatsApp hala, hala, hala nangu si. To, ni di, boŋ feeray kaŋ iri go ga te day. Hunkuna ni ma sambu neewo Balle Yaara laabo ra. Ay ga miila kaŋ ne nga go TikTok, hala day ni go TikTok. Ma sambu hala day TikTok no ni go, Balle Yaara laabo ra ni ga di kaŋ jeuney furtajey, i go TikTok te ga bisa hay kulu. Zama jirbi bandey day ga no silmaŋ kayna iri du masala fo neewo. Masala kaŋ iri du gurga waate no. Zanka fo tun neewo Balle Yaara, a ne Balle Yaara borey kulu go ma kaani Isaaka Isaaka kaŋ. Kala zanka fo tun, nga mo kwaara fo ize, a tun ay wo si a bay. A ne Balle Yaara borey kulu ma te ngey ɲa se ya-cine. Ni di no-din hunkuna gurgay no, boro ga hin ga gana bora kaŋ ga kaanu ni se. Ni di iri wo, neewo Tilbeeri no iri go. Amma gurgay, mate kaŋ i ne gurgay bora kulu afollanka, Nizer kulu afollanka no. Yaadin ga a sinda wo wala wo. Hunkuna Tilbeeri ize ga hin ga Maradi ize supporter. A ga hin ga Diffa ize supporter. Zama Nizer day no. Zama Nizer day no. Hunkuna gurgayzey din bumbo araŋ ma sambu. Iri gurgayze boobo bay kaŋ i kulu nga nda cara day no. Hunkuna da ne wo si kaanu, kwaara follonka izey mo no. Ni ga ye kwaara fo. Yaadin ga hunkuna, no-din internet wo, iri wo no-din a mana hay fo hanse iri se. Zama zanka kayna a ma ka, a ma ne kwaara kulu ma te nga ɲa se ya-cine filaana. Ni di kaŋ a mana te no. Amma borey kaŋ yaŋ jin ga te ngey mo ma waani sanni. Ni di za no-din internet wo, a mana ne nga go ga te mate kaŋ a hima nd'a. Haŋ kaŋ ay ga tonton président sanno du boŋ day ga ci, ceeyaŋ no ay mo ay ga toonandi iri furtajey do. Iri kambe ra sisirey wo kaŋ ga du se, manti zama se ay koy ga a day habu nda ay nooro no, ay gonda fondo ay ma te a ra hay kulu kaŋ ay di daama. Wo-din hari no kaŋ a hima a ma goro iri boŋey ra. Waati kulu da iri koy, iri boŋ feeray margey kaŋ do iri ga te kaŋ iri ga furtajey margu, kala iri m'i fahamandi nda kaŋ vraiment ni telefoŋo no, no manti hay kulu kaŋ ni di daama no ni ga te nd'a. Surtout haŋ kaŋ kaaru nduɲɲa kulu boŋ kaŋ borey ga di. Iri ga ci i se kaŋ sanni, ba cimi no ni go ga ci, hala day a ga te sanni kaŋ ga naŋ a ga al'umma ham, ga to nangu kaŋ a ga hin ga kande fitina wala hayo fo, ni mana hima ni ma ci. Balle sanni kaŋ manti cimi bumbo da no. Donc vraiment iri ga ceeyaŋ toonandi i do, i ma bay kaŋ telefoŋey kaŋ ga du se, iri go ga goy day no kaŋ ga naŋ iri ɲaaka-fo-sintara ma gaabu, iri commerce ma gaabu, a ma te iri se iri suba ma boori. Amma sohõ araŋ ne araŋ salaŋ furtajey boŋ. To sohõ ifo no araŋ kaŋ ti furtajey, ifo no araŋ ga ne gomnato nga nda al'umma se kaŋ ga naŋ day internet wo borey ma, furtajey ma du a wane anfaano neewo Balle Yaara ganda wo ra? Aziz, ay di ni ya ni ba soola. Hari sintina day mate kaŋ i ga ci waati kulu, hari wo kaŋ manti nin no na te wo, doole kala day i na ni no a boŋ beeray. Nga no ga ti sensibilisation, mate kaŋ président i na ci nd'a, borey ma care boŋ feeri jina. Iri ma bay kaŋ kuna internet wo, manti foori do hinne no wala haari do hinne no. A ga kande borey se me ŋwaari ceeciyaŋ nangu no, a ga kande borey se mo danga hayo tarbiyya nangu. Ni ma bay ifo no ni go ga koy ga te, ifo no ni go ga koy ga daŋ. Zama boro yaŋ no go no kaŋ i go ga ni guna, boro yaŋ no go no kaŋ waati kulu haŋ kaŋ ni ci din, afo i ga a gaayi lakkal ra. Han fo ni ga a sambu foori, ni ma ka ni ma a dake, boro fo a ga a sambu cimi. Haya kaŋ iri ga ne iri jine funey se day ga ti i ma lakkal daŋ. Hunkuna boro kaŋ na nga nagar-nagar te kaŋ ga hin ga koy ga fitina candi ga ka iri ga, i ma bay hukuma, i ma bay jukka yaŋ kaŋ i ga te bora se, ciiti kaŋ cine i ga te bora se. Da i na te bora se mo, i ma ye ga fatta ga fahamandi, ga cabe kaŋ ngey sintin, manti foori haraka no. Boro kaŋ ni ga nagar-nagar te kaŋ ga kande iri se, wallahi lakkal tunay, i ma ci a se, i ma di, i ma te a se, ifo i ne binde, ciiti kaŋ a hagu nda. Internet wo manti foori do no. Waati kulu mo iri ma gaabandi nda boŋ feeray, boŋ feeray, boŋ feera. Iri ma fahamandi kaŋ boro yaŋ go ga du a ga nafa. Manti haari hinne no. Hunkuna ni 100 nin daŋ no, hambara no haari hinne no ni go ga te. Boro fo daŋ 100, nga hambara hala i ga ne a se a cindi 5 mo, nga hambara a du ba 5000, 6000. Ni wo ni go ne ni go ga haari, ni go ga kaŋ, ni ma ka hinne koy ni ma hay fooyaŋ dake, surtout ay ma ye ga ka ne haray wayborey izey do haray, ka soobay ga di ka gaanu, ga soobay ga ka ga di ka ni boŋ cabe. Hunkuna araŋ ga ne i go ga harceler, i go ga hay fo, hay fo. Ifo no ni go ga koy ga te internet, ifo ma ga no ni go ga koy? Boŋ cabe yaŋ, publicité, ifo ma ga? Hunkuna internet boro yaŋ go no, produit no i ga ka, c'est pour gagner de la visibilité. Ngey produit wey, ngey no i ga talla noodin ga gagner. Ifo se no ni ga ka ni ma ga ni gaaham ka taray, ni day mooto kala boro fo di, ni day. Haadin frustration no a ga kande. Mate ga? Ay mana faham frustration. Haŋ kaŋ se a ga kande frustration. Hunkuna boro fo sinda, ni wo ni go ga cabe kaŋ a go ga te. Boro fo go ga di laabo sanday no, ni wo ni go ga cabe kaŋ, a'a, boro kaŋ ne sanday go no. Ta ifo binde, hay fo no a si bay, hay fo no, hay fo da hay fo da hay fo da hay fo. Haya din kulu ga kande borey game ra, nga bumbo danga fitina yaŋ. Wala ni ma jeunesse tutay, a ma koy ga furo fondo yaŋ kaŋ ra a mana hagu. Hayo kulu internet iri ma bay kaŋ manti foori do hinne no wala salma haaray koonu. Hari boobo no go no kaŋ hunkuna interneto boŋ a go ga te. Interneto mo no ga kande iri se hay fo iri ma wa day. To, sohõ iri ga furo iri wane faada wane fanni bananta ra, on va écouter notre chronique. Amis jeunes du Fada, bonsoir et bienvenue. C'est l'heure de votre chronique. Merci d'avoir choisi le studio Kalangou. Aujourd'hui, nous allons parler des acteurs numériques. Et oui, à l'heure du numérique, deux termes reviennent souvent, influenceurs et créateurs de contenu. Mais quelle est réellement la différence entre ces deux profils très présents sur les réseaux sociaux ? Le créateur de contenu, comme son nom l'indique, est avant tout un producteur. Il réalise des vidéos, écrit des articles, prend des photos ou enregistre des podcasts pour informer, divertir ou encore éduquer son public. Son travail repose sur la créativité, la qualité du contenu ou la régularité de ses publications. De son côté, l'influenceur se distingue par sa capacité à agir sur les opinions et les comportements de sa communauté. Grâce à sa notoriété et à la confiance qu'il inspire, il peut orienter les choix de ses abonnés, que ce soit dans la mode, la consommation ou même les idées. Mais attention, la frontière entre les deux n'est pas toujours claire. Aujourd'hui, beaucoup de créateurs de contenu deviennent aussi influenceurs, surtout lorsqu'ils gagnent en popularité et commencent à collaborer avec des marques ou à porter des messages auprès de leur audience. En résumé, l'influenceur se concentre souvent sur l'engagement avec son audience pour promouvoir des produits ou des services, tandis que le créateur de contenu se concentre sur la production de contenu original et de qualité. Deux rôles différents, mais souvent complémentaires dans l'univers du digital. C'est tout pour ce soir. Merci beaucoup. Gardez espoir. Demain, il fera vraiment beau, Inch'Allah. Et oui, amis jeunes, c'était là la chronique de ce soir. Araŋ ma iri faada, hari kaŋ boŋ a salaŋ, iri mana salaŋ kala hari kaŋ ga ti interneto kaŋ neewo balle yaara furtajey i goono ga utiliser. Araŋ ma hari kaŋ boŋ i salaŋ iri se, i ne iri se kaŋ interneto manti gaani nda dooni hinne wane no. I ne interneto boro yaŋ goono ga a te kaŋ ga naŋ day i ma ngey me yana. Interneto ngey goono ga a te hari kaŋ ga naŋ day ngey ma ngey wane exercice nda ngey wane ceeci ceeciyaŋ mate kulu kaŋ a ga hima nda i ma te. Et oui, amis jeunes, amis de la fada, ici prend fin notre fada de ce soir. Merci beaucoup. Iri ma wiciri baano ga.